Bon dia. Bon bini, bon bini den cas di Señor. Feliz Sabat. Con ta pasando te na e momento aki den e Sabat di Señor? Con ta pasando? Bon bendiciona. Na mira man tur esnan ta contento. Bo ta contento e na mira bo man zwaai bo man. Bisa Señor, mi ta contento e meinta. Amen. Nos ta ban cuminsa cu nos parti di servicio di canto. E prome cantica cu nos ta bay canta, mi rumannan, nos ta ban reconoce nos Dios como e unico creador di cielo y tera. Laman y fuentenan di awa. Anto, el a traha tur cos y tambe el a sosega riba e sabat. Kico ta bisa? Laga mi canta poder, cu a crea tur cos. El a crea lamannan, firmamento. Ta p'esey nos ta bay canta di su saber, el a cuida tur cos. Anto tur cos ta depende di dje. Ta berdad? Cantica 88. Ban alsa bo bos cu nos, asina nos ta bay canta e cantica aki. Laga mi canta e poder cua tur cos a crea. Tur e lamannan aki bou y firmamento aya. Mi ke canta Dios su saber cu ta cuida tur cos. Luna ta depende di dje y streanan tambe. Mi ke canta e bondad di Dios cua yena tera rond. Pa su palabra el a traha tur cos cu ta existi. E maraviyanan di Dios nunca por tin un fin. Si riba tera mi mira, o cielo contempla. Tur matanan, tur matanan y flornan tambe, tur ta demostra. Tur nubianan y tempestadnan, tur ta declara. Tur criatura na Señor di bo ta depende. Y unda parti cu nos bay, bo bos nos por tende. Tur criatura ta depende di dje. Unda parti cu nos bay, nos por tende su bos. Ta bera cu mi mi bay fake? Kico ta pasa? Mi bay Zwitserland, mi bay China, mesun cos, mi ta tende bos di Dios, ta berdad? Ta p'esey ainda nos ta ban recorda e Sabat pa Dios bendiciona. Cantica 388. Anto nos ta bisa den coro, Bon bini, o bon bini. Cantica 388. Recorda e Sabat pa Dios bendiciona. Briyante di tur dia, mihor den tur siman. Descanso, goso divino, den dje nos ta haña. Su santo luz ta briya, rond tera y lama. O bon bini, bon bini, o bini, o Sabat bendiciona. Bon bini, o bini, o Sabat di Señor. Warda Sabat Santo, warda Sabat Santo y alaba Señor. Cu a bisa su discipel, cana manera mi. Y si nos sigui ketu, nos Salvador awor, lo duna nos di bebe, aya dje fuente dushi. Laga mi tende bo canta, bon bini, bon. Bon bini, o bini, o Sabat bendiciona. Bon bini, o bini, o Sabat Sina mes, dia tur sagrado. Dia tur sagrado, su oranan precioso, nos lo pasa cantando canticanan di Jesus. O Salvador divino, ki bon bo ta pa nos, bo promesa precioso ta yena nos cu luz. Bon bini, o bini, o Sabat bendiciona. Bon bini, o bini, o Sabat di Señor. Amen. Mi rumannan, nos tin diferente motibu pakiko nos ta alabá nos Dios, ta berdad? Na e momentunan aki nos ta ban alab'é pasobra e ta un Dios santu. E ta santu, poderoso, miserikordioso, anto e ta reina den eternidat. Kantika 73 den bo himnario, 73. Santu, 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 Dios poderoso, tempran den mainta mi ta bini na bo. Santu, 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 miserikordioso, Dios ku ta manda den eternidat. Santu, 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 angel ta adora bo, nan korona nan ta tira tur rond di bo. Miles i miyones den tur reverencia ta adora e Santu Trinidad. Santu, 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 cubri scuridad. Pa wowo humano bo gloria ta skondí. Abo so ta santu, no tin pa igualá bo. Grandi den amor, poder i puridat. Santu, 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 Dios amoroso, Shelu, awa i tera ta mustra bo amor. Santu, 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 Dios omnipotente, Dios majestuoso, bendito Trinidad. Mi rumannan, di berdad nos ta sirbi un Dios santo, ta berdad? Un Dios majestuoso, bendito Trinidad, misericordioso, omnipotente, pero nos ta sirbi un Dios grandi riba tur cos, ta berdad? Dios bendiciona bo. Bon dia bon dia rumannan. Bon dia y bon bini den e cas di Dios awe mehinta. Bisa esun ban di bo pa mi, bis'e bon bini Den e kas di Dios. Esun patras di bo tambe bira bis'é bon biní den e kas di Dios awe mehinta. Sinti boso kada un kompletamente na kas awe mehinta. Des awe mehinta niun hende no a keda sin haña bon biní. Tur hende a haña un bon biní den e iglesia di Dios kual ta e iglesia di montaña. Mi ta pidi tur hende pa nos lanta para, nos ta ban kanta ku tur nos ánimo. Nos ta ban kanta e kantika 83, kantika ocho tres. Nos ta bini pa nos por alabá nos Rei Ominto, ta bèrdat? Nos ta ban alab'El. Kantika number ocho tres. Alaba e Rei, glorioso e ta, Kontentu su amor laga nos kanta, Ansiano dje siglo i nos defensor, Rondona ku splendor i digno di honor. Konta su poder, kanta su amor, Ken ta luminá nos ku su splendor. Su gloria ta forma nubianan pisá, i skur te kaminda dje gran tempestat. Su cuido ta bo, o ken por canta? E ta supla e bientu di lama, e serena tambe ta bini di dje, i awanan dushi pa kita nos sed. Nos tur ta su yu di tera traha, den dje nos ta konfia si nos faya, su miserikordia kon firme e ta, nos Señor Kreador i nos Redentor. Nos ta bai mesora den un palabra di orashon ku nos ruman Sharella. Laga nos sera nos wowo. Nos Tata ku ta na shelu, awe mahinta alabá sea bo nòmber santu awor i pa semper. Danki, danki Señor pa bo Sabat santu ku bo a apartá asina ku nos por a bin halsa bo nòmber santu. O Dios di amor, nos ta pidi pa bo Spiritu Santu por move riba kada kurason den e programa di Sabat Skol di Invershon. Nos ta pidi bo Señor pa abo ta esun ku ta bai guia. Señor saka palabra for di esun ku lo bai trese e parti awe mehinta ku ta Ruthsella Job. Dunele fortalesa djariba, laga e skucha bo bos, laga e saka tur lokualnan ku abo ke pa e bisa. Keda huntu ku nos, nos ta gradisí bo tur esaki den nòmber di Hesus. Amen. Amen danki nos ruman Sharella. Nos ta sinti falta di algun rumannan, algun hóbennan. Nos sabi ku nan ta na kamper, nos ta resa pa nan. Anto mi kier a bisa bo, mi kier a ma wak algun di e videonan, dus laga nos ta trankil pasobra masha dushi mi maya gana di bula bai kamper. Asina tantu kos m'a mira kon nan ta gosa na kampera ya, ku bo ta haña gana pa bo tambe taya. Dus nos ta sigui resa pa nan, mañan ku Dios ke, nan lo ta kamper ta kaba e ora ei. Asina ei rumannan. Manera m'a bisa, awe ta nos saba di invershon. Mi tin un parti di kurashamentu pa nos kada un wòrdu kurashá ku e parti di invershon. Awe meinta mi ke bisa bo, skucha mi bon. Skucha mi bon tur lokual ku mi ta bai bisa awe meinta pasobra ora mi kaba Mi ta Bo tin mag di bisa algu mas ku mi no a bisa. Si bo no skucha mi bon, bo ta bai ripití e ora ei loke ku m'a bisa kaba, anto esei mi no ke. Mi ke bo skucha bon pa asina ora mi bisa si ainda tin mas benefisionan mas, bo por bisa e ora ei. Awe mi ta bai papia di awa. Mi ta bai papia di awa. Promé mi ke ku mi ta kuminsá na puntra. Mi ke mira man di tur tur hende ku a bebe awa. Ban sinsero, ku a bebe awa awe meinta kaba. Mi ke mira bo man. Hinsa bo man, laira pa mi wak. Mi ta wak, mi ta vigilá tur ku a bebe awa kaba awe. La mi wak aya riba nan. Aya riba nan tampoko mi ta mira tur man. Ok, bon. Awor mi ke mira mannan, ke mi awor tur e ta bana man, man di tur hende ku tin nan bòter di awa huntu ku nan òf beker di awa huntu ku nan. Si bo tine un tukubo, hinsa bo man. No den outo, pasobra ora bo sali ke koe e beker di awa ei òf e bòter di awa, e no mester keda den kayente den outo. Bo mester tine den bo tas, pa unda bo bai, bo bai kuné pa bo por bebé, no den kayente. Si bo tine un tukubo, na mi ban wak. Bo mester tine huntu ku bo. Okey, laga nos ba e mannan. Mi kier a bisa bo ku ta importante, hopi, hopi importante pa bo lanta bebe poko awa. Lanta mehinta, bebe poko awa. Hopi, hopi importante. No sali bo kas sin bebe awa. No hasié. Lanta bebe poko awa. Tin bia bo ta bisa, no, mi ke bebe awa pasobra mi ke bei haña e orina, bebe un tiki si. Bebe un tiki awa promé bo sali kas. Dus nos ta ban papia di e awa. Awa di bebe i su benefisionan. Awa ta masha importante pa nos bida. Masha importante pa nos bida. Skucha mi bon, nos mester di awa den nos bida. Nos kurpa Of nos peso ta konsistí di 70% awa. Ta p'esei bo mester, mester bebe awa. Bebe awa promé bo sali. Awa ta bon pa nos digestion. E ta bon pa nos digestion. Ta kosnan ku nos tur mester, rumannan. E ta regulá e temperatura di nos kurpa. Anto esei ta yuda ku e ta manda bo bai baño pa bo bai oriná. Un kuater pa un sinku bia bo mester bai wc pa bo por bai oriná. Nos kada unu. E ta oumentá energia den nos kurpa. Mester bebe shete pa ocho glas di awa pa dia. Dus si bo a keda sin bebe awa awe mehinta, dus bo tin ku zòrg pa bo ora bo yega bo tin ku bebe awa. Bebe, bebe shete, ocho glas di awa, shete pa ocho bo mester bebe sikiera pa dia. Ku awa nos por baña, tene nos kurpa limpi. Bo no por hasi otro kos, tòg? Bo por baña ku nada otro. Mester ta e awa pa bo tene bo kurpa limpi. Si bo no ta bebe awa hopi òf sufisiente awa pa dia, bo por bira malu fásil. Esei ta hopi kosnan ku bo por ku por sosodé ku bo ku bo por haña si bo no ta bebe awa. Bo por haña bo ku malesanan dor di falta di bebe awa. Bo ta haña bo ku diferente malesanan. Ta p'esei mi ta bolbe rekòrdá bo ku e awa ta hopi importante. Tin hopi benefisionan ku nos ta haña ora nos bebe awa. Awor m'a bisa bo skucha bon boso awor bo por bisa mi algun di e benefisionan ku mi no a menshoná. Si bo ta deseá. bo por bisa mi. Lanta para hisa bo man i bisa mi duru kua ta e benefisionan mas ku bo ta haña ora bo ta bebe awa. Amen, amen. Kòrda laga nos papia duru, Solange. Ok, e shushinan ku mester sali e awa ta laba nan. Mi ruman Marisa. Sigur sigur nos a skuch'ele, si bo ke tin un bon selebro, bebe awa. Si mi brodu. Amen! Rumannan a tende ki e bròder ki a bisa? Rumannan a skucha? Awa ta bon pa nos wowonan. Hopi bia nos no sabi e kos ei. Ami mes ta ora ki mas ai dje. Mi tabata sa di e wowonan ei si no. Hopi importante rumannan. Hopi importante, awa ta bon pa nos kuerunan, nos kueru, nos mester di dje. Mi ta duna dos resene mas chèns pa mi sera, si hermana Sonia? Ora nos tin dolor di kabes, anto e pensé nos ta falta di bebe awa, nos ta bebe awa, anto nos ta drumi plat, anto e awa ta bai den nos sentir kabes, anto e dolor di kabes ta pasa. Amen! Nos a tende ku e awa ei, asta ora bo tin dolor di kabes e ta yuda bo. Mi ruman Roy. Pa bo spiranan tambe awa ta bon. Awor mi ta bai saka Richanel kaba hermana despues mi ta kaba na Esther. Amen. Ok, rumannan, boso a tende, si boso ke move, bebe awa. Bebe awa. Ki bia bo ta sinta steis na kas, anto flo pasi kon nan, anto bo no ta bebe awa. Bebe awa bo ta mira kon e spiranan manera ta tin otro ruman tambe a bisa tur kos ta move. Bebe awa pa bo move mi ruman. Awa ta bon pa bo kabeinan tambe. E ta laba bo kabeinan krese pasobra bo kabeinan ta manera un mata. Unda bo bebe bon awa bo kabeinan ta keda salú. Amen! Nos ke pa nos kabeinan krese, bebe awa. Mi ruman Esther. Nos kurpa ta konsistí paden di slijm. Slijm vlies den tur órgano. Anto e awa ei ta hublik'é. Anto vooral nos nir, pasobra si nos no bebe hopi awa nos ta bai haña nos ku problema di piedra na nir. Aha. Nos a realisá sigur kuantu importante e awa ta? Sí, mi ruman. Bo ta hende ku ta sinti suku tambe? Mester bon awa. Bon awa e ta yuda bo saka e suku bon segun. Amen mi rumannan pa nos ku e tur loke rumannan a bisa i loke ku mi a bisa ta konsiente ku bo mester mester bebe awa. I mi ta bai ripití pa bo, esunnan ku no a bebe awa bebe mehinta, wak pa bo no sali ka mas sin bebe awa. E programa aki ke kòrda bo, rekòrda bo, ku bo no ta sali ka mas sin bebe poko awa. Dus laga nos kuminsá. Mi kier a bisa awor, Nos ta ban na e parti spiritual. E muher na e pos. E muher samaritano. Manera nos por mira, e muher samaritano. Nos por les'é den Juan kuater. Esnan ku ke les'é na kas, ta les'é na Juan kuater te dies. Pero awe meinta mi ta bai lesa nuebe i dies. Si Angelo poné, nos tur ta ban les'é huntu. Nos ta ban lesa versíkulo nuebe i dies. Nos ta ban les'é huntu. Nos ta ban kuminsá ku esun nuebe. Laga nos ban huntu. Ban les'é huntu ku mi. Anto e muhé samaritano a bis'é, Kon bo ta ku abo, siendo un hudiu, ta pidi ami, un muhé samaritano, pa duna bo di bebe? Pasobra hudiu no tin nada di haber ku samaritano. Nos ta ban lesa e dies. E dies ta bisa, Ban huntu ku mi. Hesus a kontestá i a bis'é, Si bo tabata konosé e don di Dios i ta ken ta esun ku ta bisa bo, Duna mi di bebe, lo bo a pidié i e lo a duna bo awa bibu. Akinan Hesus ta ofresé nos awa bibu ku ta duna nos bida. Asina mes, hermana Lilian Zink, hermana Lilian Zink di, Bida. Bida. Esun ku Hesus ta ofresé bo, ta duna bo bida, rumannan. Dios bendishoná nos. No, naga nos bai esne aki. Mi ta bay falta niun pida. Esey ta esun ku ta duna nos bida. Mi ta imaginá. Ok. Awa ku nos no ta haña set mas. Esey Hesus ta duna nos. Esun ku Hesus ta duna nos, nos no ta haña set mas, rumannan. Nos lo tin ku keda konektá na Kristu komo e fuente di awa bibu. Nos mester keda konektá n'e fuente di awa bibu pa nos no haña set nunka mas. Mi ta imaginá ku nos tur kier bebe for di e awa ei. Laga mi wak, tur e hermannan ku ke bebe for di e awa ku nos no ta haña set nunka mas. Amèn, amèn. Bebe for di e fuente di e awa bibu ku Kristu ta ofresé ami, abo i abo i abo i abo. Laga nos kada dia nos bebe for di e fuente di e awa bibu ei. I nos ta keda ku nos mantené konektá na Kristu Hesus ku asina nos por haña na final bida eterno. Nos ta ban kanta, Bebe for di e fuente di awa bibu. Mi kier pa bo lanta para pa bo kanta e kantika aki huntu ku mi. Mi ke bo kant'é ku tur bo goso, pasobra bo mester realisá ku bo mester mester bebe awa ora bo lanta meinta, anto bo mester mester di e awa bibu ku Hesus ta duna bo kada dia. Dus bo mester keda konektá na Kristu Hesus. Ma bini n'e pais di piká i nada a satisfasé mi na. Pero un dia mi a bin n'e krus di Hesus. Kaminda awa bibu ta bati. Bebe for dje fuente awa bibu. Ami ta felis, e ta satisfasé. Bebe for dje fuente awa bibu. O fuente abundante di Señor. O pekador dikon bo no ta bin na dje? Un fuente tin ta brota tur ora. Hesus a invita bo na e awanan ku por satisfasé tur tur tin set. Bebe for dje fuente awa bibu. Ami ta felis, e ta satisfasé. Bebe for dje fuente awa bibu, o fuente abundante di Señor. Kondushe awa bibu di e fuente di Dios, kontentu e ta hasi mi tur ora. Gloria, grasia i bendishon mi ta haña, gritando aleluya tur dia. Bebe for dje fuente awa bibu, ami ta felis, e ta satisfasé. Bebe for dje fuente awa bibu, o fuente abundante di Señor. Amen amen bo por sinta e parti di inversion ke curasha bo awe me hinta wak pa kada dia bo keda conecta na Cristo Jesus cu asina bo por tira bo ofrenda kada dia pasobra Señor ta esun cu lo yuda bo pa bo por investa, pa bo por corda cu cada dia bo tin cu tira bo ofrenda di inversion, pa bo por corda cu cada dia bo tin cu reza pidi Dios yuda bo pa abo ta un homber of un muher cu ta inverti den e causa di Dios. Dios bendiciona bo cu nos cada un cu nos keda bebe suficiente awa Kada dia pa nos kada un por tin un bon salú. Si bo tin un bon salú, bo ta keda konektá na Hesus pasobra ta Hesus ta yuda bo pa bo tin un bon salú awe mehinta. I keda mará na Kristu komo e fuente di awa bibu ku lo hiba nos na bida eterno. Esei nos kada un ta deseá Awe pa nos tin bida eterno. Dios bendiciona boso cada uno. Si bo tin bo ofrenda di inversion, bo ofrenda cu bo ke tira awe mehinta, mi ke pidi bo pasa dilanti, ma lubida di cue e macutu. Mi ta pidi wende pa yuda mi cue e macutu, cu asina bo por bin tira bo ofrenda di inversion. Of bo ofrenda awe me hinta. Nos ta warda un ratu, laga nan yuda mi ku e makutu. Si, si bo tin bo ofrenda, bo por pasa tira bo ofrenda. Di e manera aki nos ta sera e parti di Sabatskol ku un orashon pidiendo e maestronan pa lanta para ku asina nos lo Hasi un palabra di orashon ku nos por bai den e lès di Sabatskol. E maestronan por lanta para. Nos ta resa, Tata Santu, danki pa e parti di Sabat Skol djawe mehinta. Yuda nos kada un, Señor, ku nos por keda konektá semper na Bo. Awe meinta nos ta pidi un bendishon riba e lès di Sabat Skol ku nos ta bai habri aworakí. Laga ku kada ruman, kada bishita por kompartí nos un ku otro i ku asina nos por tin un bon lès, pasobra nos tin un tremendo lès awe mehinta. Keda ku nos kada un di e maestronan, bendishoná nan kada un, den nòmber di Kristu Hesus. Amen. Lès di Saba Skol Pa e tremendo lès di Saba Skol ku nos kada un tin un ban pone den práktika. Laga nos lanta para ku nos ta ban hasi un palabra di orashon. Dios yuda nos kada un pa nos ban pone e lès aki den práktika di nos bida. Nos tur a lanta para, nos ku por. Tata Santu, nos a yama bo danki. Danki pa e tremendo lès. Yuda nos kada un, Señor, ku asina nos lo bai i pone esaki den práktika. Nos sa sigur, Señor, ku si nos laga ku nos keda konektá na Bo, laga Abo dirigí nos bida, Abo ta esun ku ta den nos kurason, Abo ta esun ku nos ta keda pegá na dje, o asina tur kos ta wòrdu hasí pa Bo boluntat, Señor. Ku asina nos por tin un dia Un bida bendishoná ku ora bo bini nos kada un por ta por tin un parti ku bo den e Reino di Shelu. Keda ku nos kada un, Señor, pa nos keda konektá na bo, pa nos keda laga abo papia pa nos den nòmber di Kristu Hesus. Amen. Awe meinta mi kier a yama kada un un bon dia i mi kier pa kada un ku konosé e kantika aki kant'é huntu ku mi. Kada un ku konosé e kantika aki kant'é ku mi. Nos dies minüt misionero lo ta bai ta diferente awe mainta. Tur esnan ku tende plama un bes, plama e notisia di Señor Hesus. Kristu t'e kaminda pa uni tur ken ku kier por bini un bes. Ken ku kier por bini, sí, por bini un bes. Mal plama e notisia na teranan rond. Ta nos Dios i Tata ta yama pa bin. Ken ku kier por bini un bes. Alabá sea Señor, aemeinta. Bon bini na nos dies minüt misionero awe meinta, rumannan. Nos tekst awe meinta ta wòrdu saká for di e bukinan di San Juan, kapítulo nuebe i e versíkulo ta kuater. Laga nos les'é. Nos mester hasi e obranan di esun ku a manda mi, tanten ku ta kiko? Tanten ku ta di dia. Nochi ta yegando ora ku ningun hende no por traha. Ke men tanten ku ta di dia kiko nos mester hasi? Nos mester hasi e obranan di e Tata ku a manda nos. Kua obra el a manda nos? San Mateo 28, Bai anto i hasi tur nacion disipel di mi. Esei ta e obra ku el a manda nos hasi. Un ta berat mi rumannan? Awe meinta mi kier a puntra asina kinanan, tin dos hende of un hende ku por bisa mi, ku ora nos dies minuut ta bai ta diferente awe meinta, tin dos hende of un hende ku por bisa mi kiko e versikulo aki ta nifiká pa bo? Kiko bo ta komprondé bou di e versíkulo aki? Kiko e versíkulo aki ta bisa bo? Ke ta nifiká pa bo? Rápido, sí, rápido, mi no ta duna mas ku un minüt. Ke men di si bo ke bisa mi algu, wak pa bo bisa mi den un minüt, pasobra ta dies minüt ami tin. Bròder. Amen, amen. Ke men e konosementu ku e bròder ke haña pa medio di e Palabra di Dios, outomátikamente e tin ku pas'el na otronan meskos ku el a ñe. Bròder Ethel? Amen brother, nos ta kla, nos ta sera e parti aki. E dos hendenan a bisa nan opinion, nos ta sera e parti aki. Rumannan, nos ta mira kiko ta pasando den nos mundu? Nos ta aware kiko ta pasando den nos mundu? Nos ta mira ku e señalnan di e binida di Hesus. Ora Hesus a papia den San Mateo 24, e disipelnan di kuné, Bisa nos ki señal tin den bo benimentu. Anto nos sa kua un kua señal ta un di e señalnan ku amaske bo no tin orea, bo ta surdu, pero bo ta mir'é si. Pasobra bo ta mira na televishon, bo no ta tende, bo no ta tende bom kai, pero bo ta mira e bringamentu si. Ruman, e señal di rumornan di guera, e señal di guera no tin un hende bou di solo ku no tin konosementu di dje. No tin un hende na mundu ku no sa di e gueranan aki. Kiko nos ta kòrda djis poko dianan pasá? Ei tres di yanüari, Trump a disidí di baha ku su armada kompleto drenta Venezuela, ku e Maduro bai kuné. Asina nos awanan di Caribe a scapa di e tanker grandinan cu tabata situa aya na Trinidad and Tobago. Paso eynannan Trump a dicidi di buta henter su amardura cu tur cos cologa eynan drumi eynan p'e bin cue Maduro. Ora el a caba di enta basta, awor cu mi ta bay pa Iran. Ki ta pasando na Iran? Nta rumor di guera rumannan ta guera cruel. Hasta Iran a bisa Trump tene ki miti un misil loco ora misa ke e tin cu e por bay cuater kilo 4000 kilometer leu. Ke men di forsanan di destruccion di guera ta tumando lugar midimento di tur e cosnan. Mi no ta trece esaki dilanti pa pa spanta no hende. Mi ta tres'é pa nos por mira kla kla kon e kumplimentu di e siñal ku Hesus a bisa su disipelnan 2000 aña pasá ta kumpliendo kla kla den nos bista. P'esei mi ta tres'é. Awor ami ku bo ku sa ku Hesus a duna e siñal aki, kiko ta ami ku bo su deber? Ki ta nos ta hasi ku e mandato di Mateo 28 versíkulo 19 i 20? Nos tin ku hiba e mensahe. Nos tin un mensahe ku nos tin ku kompartí. Nos no por sinta kuné. Akinan ta ki kiko pa na Kòrsou ta di kiko pa nos awòki. Na Kòrsou pa nos ta anochi òf di dia? Di dia, apesar ku tin solo, pero den e versíkulo aki, aki na Kòrsou ta di dia pa nos. Dikon? E oportunidat t'ei ainda ku nos por bai hiba e evangelio. Si bo sinta kuné den dia, bo tin koñá bo ta bai traha anochi ora tin guera. Bo tin koñá bo ta bai traha anochi ora tin problema. Anto rumannan awe meinta, tanten ku ta di dia, tanten ku nos ta den pas i trankilidat aki na Kòrsou, laga nos ban hasi e trabou di Señor. Laga nos ban kompartí e palabra ku otro. Ami no ta bisa bo kon bo tin ku hasié. Despensa, pasobra mi talento no ta di bo. Ami por duna estudio bíbliko. Mi por papia ku hende, por ta abo no. Abo por yega djis duna un tratado. Abo por yega djis smile ku e hende. Tur loke ku bo por hasi na fabor di e evangelio p'e kana p'e avansá, laga nos ban hasié. Ta duna un testimonio chikito asina akinan, falta nèt dos minüt, promé ku mi tempu kaba. 21 di mart, nos a bai parti buki. Ora nos a bai parti buki nos tabata tin No tiki buki, garoshi, garoshi di buki. Garoshi, rumannan, garoshi yen. Garoshi ku ora bo ta bai supermarket, bo ta yene yen yen treke bai kas kuné, garoshi. Ruman, nos un por a prediká hendenan na ingles, nos un por a prediká hendenan na na spañó, pero tur buki a bai. Tur buki a bai. Buki na spañó, buki na ingles, buki na hulandes, prioridades, e buki chikitu ku nos ta tin ku parti, tur buki a bai. E trabou a wòrdu hasi? E trabou a wòrdu hasi? Kon por laga e trabou a wòrdu hasi? P'esei awe meinta mi enkurashamentu ta bini pa e iglesia awe meinta. Rumannan, Nos kome henter dia, no? Bo ta kome tre bia pa dia. Bo keda sinta, bo no ta hasi ehersisio, bo ta drumi, bo no ta bai, bo no ta hasi nada. Kon bo ta bira flaku flaku? Ah? Kome henter dia, keda sinta, ki bo ta hasi? Ki bo di, Jacqueline? Pisa, pisa. Bo no por kana, ta rudia ta morde. Ta kiko? Bo no tin yen yen peso, bo no por kana. Bo ta ata challenge bo ta keda di chok. Ah, come enter dentro, bo ta bo bo ta haci nada, bo ta haci ehercicio. Come e palabra di Dios tur dia sin compartié, e ta haci bo gordo. Anto bo sa ki gordo, ke gordo e ta? Gordo di floera. Pasobra bo ke sali bay e evangelio. Gordo di menciona kico mas. Pero ruman, laga nos alimentá nos mes ku e Palabra pa nos por tin e konosementu, anto pasobra esaki ta duna nos bida eterna, anto ora nos tin e konosementu ku bida eterna, nos ta bai kompartiel ku otronan. Pasobra ora Hesus a muri riba e krus, el a muri pa. Amen, m'a tendé, el a muri pa humanidat, el a muri pa tur. Ke men laga nos kompartí ku otro loke nos tambe tin. Dios bendishoná kada orea ku a skucha awe meinta, i Dios bendishoná kada mente ku lo retené loke ku nan a skucha awe meinta. Bendishon, rumannan. Mi kier a pidi rumannan su atencion pa algun anuncio. E Club di Liderazgo Hubenil di Area pa Riba lo continua aki dos siman, cual ta riba un djamars 28 di april aki na Iglesia di Montaña, di cuarto pasa di shete te cu cuarto pasa di nuebe di anochi. Mañan cu Dios ke mi rumannan lo bay tin e les di balchi vegetal di sinkor pa shetor di Di sinkor di atardi pa shetor di anochi i nos ruman Irene ku ta lider di e departamento di salú kier a anunsiá ku ainda tin algun lugá habrí asina ku mi rumannan por invitá algun amigunan bishita pa nan por registrá pa e lès di bachi vegetal. Pues si algun di nos tin rumannan, amigunan bishita, Pa e les aki nos por aserka hermana Irensa Luna pa por inskribí nan. Sí. Asosiashon di Iglesianan Adventista na Kòrsou kier a anunsiá ku dia 31 di mei awor Lo bai tin un dia di famia. Esaki lo ta pa henter e Hermandad Adventista. Esaki lo tuma lugá na Asiento Rustenburg. Nos kier a pidi rumannan pa for di awor pa nos por blòkia e fecha di 31 di mei den nos agenda. Demas informashon lo wòrdu kompartí via di e app group di Anunsio di Iglesia. E aña aki tambe rumannan nos lo bai tin e Kongreso Disipel Kreativo. E lo tuma lugá dia diesshete te ku diesnuebe di yüli próksimo i nos tin te ku 30 di mei pa por registrá. Despues di 30 di mei no por aseptá mas inskripshon i demas detayenan mi rumannan lo por lesa riba e flyer ku a wòrdu kompartí den nos app group di iglesia. I nos kier a invitá rumannan tur pa djarason awor. Nos lo por tei na iglesia riba nos djarason di orashon i testimonio ku ta kuminsá kuartu pasá di shete. I mi ke invitá rumannan pa nos pone atenshon na un video ku lo bai wòrdu pasá. Salut an. Salut af. Di parti di e Komishon di Inspekshon nos kier a pidi outorisashon pa por drenta boso tereno asina pa inspekshoná. Miembronan, lidernan ku ta bai inspekshoná, boso tin pèrmit pa pasa riba nos tereno. Awe mainta nos a hasi e parti di inspekshon kaminda tabatin un staf di lidernan ku a hasi e parti di inspekshon riba diferente kampamentu. Awe nos a hasi di kuater grupo di padvinder. E parti di instrukshon ta hopi importante pasobra esaki ta siña muchanan disiplina, òrdu i pa tene tur kos na òrdu, pa tene nan unifòrm na òrdu. Loke nos a inspekshoná ta nan unifòrmnan, nan kampamentu, e tèntnan kaminda nan ta drumi, nan sapatunan i esaki ta yuda kada un aventurero, padvinder i lidernan pa tene nan kampamentu i tur kos ku nan tin na òrdu. Mas duru, mas duru. Hóbennan wak, si bo ta sinti bo bo so, no ta nifiká ku bo ta bo so. Hóbennan, si bo ta sinti bo bandoná, rechasá, no ta nifiká ku bo ta rechasá òf bo ta bandoná. Wak, mi ke pa bo komprondé ku kada etapa di bo bida tin Dios soberano riba dje. Kada etapa di bo bida tin Dios dirigiendo e, asta si bo ta den un etapa bibando un etapa di desierto. Abo ta kuminsá tras di e bala. No kudishá kas di bo próhimo, no kudishá su esposa. E kontesta korekto ta. Den bo hubentut, bo bida ta kaba te nan. Pero si bo ta skucha, anteor ei, kere mi kere Dios, bo ta mihó protehá, pasobra einan tambe, huntu ku bo mayor, ken ta protehá nos den tur, tur momentu? Dios Tata. Na momento ku bo ta kore outo, bo bisti e fa, men seat belt, fa di seguridat òf e fa nos yama. Na momento ku algu pasa, sea mama òf papa wanta brek òf e outo dal, e fa ta wanta bo kurpa e ora. Mi sa ku no ta marka kiko bo historia ta. Kiko a pasa ku bo, ki bo a hasi, unda bo a foi, unda bo a bini, unda bo a nanse, kua famia bo ta. Dios tin un plan pa bo den bo bida. Mi rumannan ku nos por keda den orashon pa ku e kampamentu aki pa tantu e lidernan komo e hóbennan. Danki pa rumannan su atenshon. Bon dia bon dia Feliz Sabat Ku e pas di Dios por ta riba nos kada unu i ku Dios por bendiciona nos grandemente. Bon bini! Un bon bini na kada unu ku a hasi e posibel di por tabata akinan awe meinta. Tin un bishita meimei di nos, nos ke dun'é un bon bini. Bishita, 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 bon bini, bon bini brother, bon bini ruman. Dios bendiciona bosan. Aki ta e kas di Dios. Nos ta kontentu ku bo bishita huntu ku nos awe meinta. Na ese momentunan aki nos ta pidi e diakononan ku nan por pasa i rekohé e diesmo i ofrenda. 6000 aña pasá, Satanas a tenta Eva pa pensa riba su mes promé ku Dios, i Eva a hasié. 4000 aña despues, 6000 aña pasá, Satanas a tenta Eva pa pensa riba su mes promé ku Dios, i Eva a hasié. 4000 aña despues, den desierto, Satanas a bini serka Hesus ku e mesun oferta lorá den un kontrato diferente, Kuida pa bo mes. Pero, Hesus no a hasié. Pa tres aña, Satanas a tenta Hesus pa pone su mes na promé lugá. Djis un biaha! Pero Hesus nunka a hasié, ni un biaha. Simannan a pasa. E fecha final inmovibel di profesia ta aserkando. Satanas ta birando sumamente desesperá. E ta laga Hesus wòrdu batí, torturá, skupí i bandoná pa tur hende. Pero, Kristu ta keda sin piká i sin interes propio. Satanas ta klab'é na un krus i ta his'é na haltu pa e atake final. Si e por planta asta e simia di mas chikitu di preservashon propio den e mente bruá di tortura di Kristu, e viktoria lo ta di dje. Demoñonan ta drenta lidernan religioso, sòldánan i e kriminal banda di dje miéntras nan ta manda un kantidat di tentashon riba dje. Si bo ta yu di Dios, salba bo mes. Ainda e no ta hasié. Hesus, salba bo mes! Proba bo mes! Esei tabata e gritu di kurason di kada disipel, di kada alma ku ta yora na pia di e krus, i di Satanas. Finalmente, e lidernan hudiu sin sa ta proklamá un bèrdat profundo, E no por salba su mes. Hesus no por a salba su mes i salba nos, pues el a skohe nos. Awe e ta invitá nos pa haña nos mes i krusifik'é. Segun ku nos ta debolbé e diesmo di Dios i nos ofrendanan di promesa regular i sistemátiko, laga nos pidi Dios pa kita kualke deseo egoista for di nos kurason. Laga nos pidié un kurason nobo, sin interes propio, generoso i fiel. Laga nos pone nos mes último i Dios promé. Mi rumannan, n'e momentu aki nos a yega. na e momento di orashon. Orashon, mi rumannan, no ta djis un momento pa nos bisa nos a hasi algu. Orashon no ta un momento kaminda ku nos ta ban skohe òf mira ken a papia e palabranan di mas bunita, mas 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 elokuente. No. Orashon, mi rumannan, no ta pa nos demostrá ken tin mas poder spiritual. Pero orashon ta un momento kaminda ku kada un di nos ta abri nos kurason na Dios. Un momento ku e manera ku abo por, na e manera ku abo por komuniká ku Dios, asina lo bo hasié. Ta p'esei na e momentunan aki, rumannan, nos ta ban kanta nos kantika di orashon pa despues nos bai den un palabra di orashon. Mi kier invitá nos pa nos lanta para. Nos ta ban kanta O skucha, Señor, mi orashon. O skucha, Señor, mi orashon. Konsiderá, konsiderá mi pensamentu. Pone atenshon, pone atenshon na mi klamor. Mi Rei i mi Dios, na bo mi ta hasi orashon. De mainta tende mi bos. For di mainta, for di mainta mi ta bini na bo, lo mi spera riba bo, Señor. Nos ta resa, Señor nos bon Dios, Tata di amor, awe me hinta ata bo yunan dilanti bo trono. Tata awe me hinta conforme bo palabra nos a reuni, conforme bo palabra, Señor, nos ta bini na bo trono di gracia. Y na prome lugar, Señor, nos ke gradici bo pa trece nos hunto. Tata bendiciona cada un di nos cu no ta cu ta presente. Bendishoná nos rumannan tambe ku kisas no ta presente, Señor, pero Tata, abo sa unda nan ta. Tata, we meinta drama un bendishon speshal riba nos hóbennan tambe ku ta na e kampamentu, Señor. Tata, toka nan, toka nan kurason, permití ku bo Spiritu Santu por move riba nos, riba nan i riba nos tur kompletu, Di manera, Señor, ku nos por sinti Bo presensia meimei di nos. Tata we meinta, Bo konosé kada kurason, Abo konosé kada situashon, Bo konosé kada nesesidat. Permití, Señor, ku awe Dios Altísimo, esun ku a krea tur kos, esun ku a bisa den Su Palabra ku El a entregá Su Yu, ku E lo no duna nos tur kos. Permití ku awe meinta, Señor, konforme e palabra aki, Abo toka esun ku tin mester, proveé i sana kaminda ku tin mester segun Bo boluntat, Señor. Tata awe meinta, di bèrdat, permití ku Bo Spiritu Santu guia e servisio djawe meinta. Permití, Señor, ku kada un di nos ku tin ku skucha awe meinta, permití ku e mensahe ku wòrdu tresé por haña un lugá di sinta den nos kurason. Danki Señor pa e kosnan ku bo ta bai hasi den kada un di bo yunan su bida. Danki pa e manera ku abo lo dirigí e servisio aki. Nos ta pidi i nos ta gradisí bo den e dushi nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Mi rumannan, for di mainta, for di mainta mi ta bini na bo. Lo mi spera riba bo, Señor. Amen. Nos por sinta. Salmo 139, 23 i 24 Nos tur huntu, mi rumannan. Skrudiñá mi, o Dios, i konosé mi kurason. Purba mi i konosé mi pensamentunan, i mira si tin kualke kaminda di maldat den mi, i guiá mi riba e kaminda eterno. Señor por bendishoná su palabra. Mi rumannan, mi por kanta pasobra Dios a duna mi e forsa, e bida, e salú ku mi por kanta. No ta bèrdat? Entonces e ta konta pa bo tambe. Ta p'esei nos por kanta awemintu. Nos a bai kanta e kantika 639. 32. Kantika 6, 3, 2. Mi kurason ta kanta di mi Kristu i mi doló un djis ta pasa bai. Mi ta na kaminda pa shelu, e mundu aki no ta mi hogar. Mi kurason ta kanta, mi kurason lo kanta alabansa na Hesus, mi Salbador i Rei. Te na e dia mi por mir'é, te dia Dios yama mi. I sin balor ta e kosnan di e mundu, si nos kòrda fia nan ta pa awor. Kosnan djawor ta duna nos tristesa, pero Hesus ta duna goso. Kanta ku kanta ku kurason. Mi kurason lo kanta alabansa. Na Hesus. Na Hesus, mi Salbador i Rei. Te na e dia mi por mir'é, te dia Dios Mi kurason kanta, mi kurason lo kanta alabansa na Hesus, mi Salbador i Rei. Te na e dia mi por mir'é, te dia Dios yama mi. P'esei, nos ta bai kanta e kantika siguiente ku ta bisa Dushi Konsuelo Tin den Hesus. Anto e kor ta bisa ta mi historia, mi kansion i nos ta alabá Hesus tur ora. Bo ta kla pa alabá Hesus awe? Amen. Dushi konsuelo tin den Hesus, o ki yudansa m'a haña den dje. Tur mi pikánan el a kita, nase di nobo, purifiká. Ta mi historia, ta mi historia, ta mi kansion. Alabá Hesus, tur ora bai. Ta mi historia, ta mi kansion. Alabá Hesus, tur ora bai. Lo mi someté na mi Señor, perfektamente sigui su lus. Lo mi konfia semper den Hesus, lo mi siguié asta e krus. Ta mi historia, ta mi historia, ta mi kansion. Alabá Hesus, tur ora bai. Ta mi historia, ta mi kansion. Alabá Hesus, tur ora bai. Pas lo mi haña den sumishon i lo e duna mi su gran protekshon. Lo mi spera semper resa e ora ku mi kontr'é aya. Ta mi historia, ta mi kansion. Alabá Hesus, tur ora bai. Ta mi historia, ta mi kansion. alabá Hesus tur ora bai. Ta berdad? Na e momentonan aki mi ta invitá bo lanta para. E kurasonnan ta bai wòrdu prepará pa e mensahe ku e kantika sinku, dos, kuater. E ta bisa kon dushi pa konfia Hesus, konfia su palabra i lus. Kon dushi pa konfia Hesus, konfia su palabra i lus. Djis asepta su promesa, djis pa konosé Hesus. Hesus, Hesus, mi stima bo, mi tin prueba di su amor. Hesus, Hesus, kon precioso, oh pa por stima bo mas. Kon dushi pa konfia Hesus, konfia su sanger drama. Djis den fe konfi'El simpel, bou dje fuente i kurashon. Hesus, Hesus, mi stima bo, mi tin prueba di su amor. Hesus, Hesus, kon precioso, oh pa por stima bo mas. Laga mi tende bo canta. Si ta dushi konfia Hesus, bandona pika i mes, simpel tuma serka Hesus, bida sosiegu i pas. Hesus, Hesus, mi stima bo, mi tin prueba di su amor. Hesus, Hesus, kon precioso, oh pa por stima bo mas. Kon felis siña konfia bo, precioso amigu Hesus, i mi sa ku bo ta ku mi i lo ta te na e fin. Hesus, Hesus, mi stima bo, Mi tin prueba di su amor, Hesus, Hesus, kon precioso, oh pa por stima bo mas. Na momentunan aki nos ta banda nos versikulo di meditashon. Hermanos, versículo di meditacion nos ta hel den Lucas 18, versículo 1, versículo 10 te cu 13. Lucas 18, versículo 10 te cu 13. E ta bisa asina aki, Dos homber a bai den tempel pa haci oracion. Esun tabata un fariseo i e otro un publikano. Versíkulo diesun, I e fariseo a lamta para i tabata ta hasi orashon asin'akí den su mes, Dios, mi ta gradisí bo ku mi no ta manera e otro hendenan, ladron, inhustu, adúltero, ni tampoko manera e publikano aki. 12, Mi ta yuna dos bia pa siman. Mi ta duna e di dies parti di tur mi entrada. I 13 e ultimo ta bisa, Mi a mi ma e publicano para na un distancia no kier a hisa ni su wowo na cielu, Ma tabata bati riba su pechu, bisando, Dios, tene misericordia di mi pecador. Esei tabata e versiculo di meditacion. Prepará mi pa mi ta un santuario puru i santu pa bo. Prepará mi pa mi ta un santuario. Esun ku por, por banda rudia i e otronan por keda pará tambe. Señor, awe meinta nos ta bin bo dilanti pa duna bo, pa yama bo danki pa tur kosnan ku bo ta hasi pa nos. Señor, nos tabata ta tin un siman, e bendishonnan ku bo tabata tin, laga ku nos por a disfrutá di kada un. Señor, bo ta mira kada un di nos aki den e iglesia awe meinta. Bendishoná kada un. Laga, Señor, ku nos kurason, Señor, por ta habrí, Señor, pa lokenan ku abo a prepará pa nos bai tende. Laga, Señor, ku kada momento i kada palabra ku nos tende, ku nos bai bes akinan den práktika. Nos ta pidi bo, Señor, pa e ofrenda i e diesmo. Laga, Señor, ku ora ku esaki yega su kampo di destino, ku e por sirbi pa terminá e obra riba e tera aki. Tambe Señor nos a pidiu pa e predicador, predicador cu bo a prepara un mensahe Señor dor di dje Señor, laga Señor cu cada un di nos por habri nos curason. Tambe Señor bo a papia cune, laga Señor tur loke nan cu bo por a papia cune Señor cu e por bin duna nos e palabranan aki Señor asina cu nos por disfruta di dje. Bendicione, yude. Laga Señor ku e Spiritu Santu por tuma su bida kompletu, asina ku lokenan ku Bo a dun'é ku nos por skucha. Danki nos Temao pa tur kos i sigui bendishoná nos. Nos ta pidi tur esakinan, no pasobra nos ta digno, pero nos ta konfia ku Bo boluntat lo susedé den Kristu su nòmber. Amèn. Nes momento aki nos tin e privilegio di por sinta atentamente i skucha ku atenshon na e mensahe di Dios awe mainta. I mi ke bisa un kos mas, si un dado momento tin kualke kos ku ta opstakulisá bo mente, pidi Señor durante e mensahe pa kit'é pa bo por komprondé e esensia di e mensahe ku lo wòrdu prediká awe mainta. Ku bon Dios bendishoná nos awe mainta. I awor, sin mas, nos lo presentá nos ruman Reiniska ku lo presentá e Palabra di Dios pa nos awe mainta. Amen amen danki mi ruman pa e pa kompartí e palabra di Dios i un saludo kordial tambe pa un i tur ku ta sintonisá nos riba nos plataforma sosial i mi ke bisa si bo ta na iglesia awe no ta konsidensia si bo ta skuchando e sermon aki riba plataforma sosial no ta konsidensia pero e ta un propósito pues mi rumannan tur lokual ku Dios inspirá mi pa trese awe e ta konta pa mi na promé lugá. I promé ku mi drenta den e sermon i promé ku mi hasi orashon, mi ke manda un saludo kordial muy espesial mi rumannan pasobra bo mester tan tempu tan ten tempu ta duna pa bo hasié, bo tin ku hasié. Dus mi ke saludá spesialmente mi mayornan, Reinis ku Donald Mutuel ku ta kompañá mi. Rumannan sa ken ta sintié stimá komo yu tambe. Gewoon mi ta un mi tin un privilegio di tin e mayornan aki, enton mi ta gradisí Dios ku el a duna mi mayornan aki tambe ku awe mi ta den eksistensia. Anto klaro, un saludo tambe pa mi kriaturanan, Shurmay, Shureina, Ridaniel, Winster i mi rumannan tambe. Pues asina mi rumannan bo mes sa bo tin ku hasi esaki pasobra ta e hendenan rondó di bo eigenlijk ta realmente ta duna sentido na bo balor di eksistensia. Despues di Dios. Laga mi pone así. Laga nos ban den un palabra di orashon. Nos Tata ku ta den shelu, bo nòmber sea santifiká awor i pa semper. Tata, awor ku mi ta bai presentá e palabra, tuma over mi naturalesa kompleto. Ku bo Spiritu Santu por take over, Tata. I manera e ruman a bisa, Tata, bo sa ku e parti di mensahe aki kada be ora ku nos por drenta den e kulto divino, nos ta kai manera den un mode di drumi. Pues Tata, mi ta pidi bo, mi ta roga bo ku bo Spiritu Santu por take over nos mente i nos kurason. I kansanso di siman ku por take over, Tata, bo duna nos, duna un i tur e energia pa skucha bo palabra, gara bo palabra. I esnan ku ta sintonisa nos via plataforma sosial di e mesun forma, pa e palabranan ku abo papia por toka profundidat pa kambio ku ta kuminsá na ami na promé lugá. Den nòmber di Kristu Hesus, amèn. Oke, manera rumannan a mira e, a skucha e versíkulo di meditashon. ku nos tin awe mehinta kual bo ta yele den Lukas kapítulo 18 versíkulo 10 te ku 13. Laga mi wak pa pone PowerPoint riba pantaya. Uhum. E tema ku nos ta ban papia awe ta aparensia òf realidat. No ke pa niun ruman sinti nan mes husgá, niun ruman sinti nan mes ménos, djis simplemente tum'el komo un wake-up call. Dus tum'el komo un kos pa bo por pensa, analisá, mira bo mes bèk. Ora ku Dios a permití mi trese e mensahe aki, ta algu ku ami tambe a analisá pa mi mes. Dus el a konta pa ami na promé lugá. Anto segun ku Dios tabata inspirá mi, mi di, Señor, yuda mi pa mi por present'é di un sistema ku manera el hasi un diferensha serka mi, e por ser serka otro tambe. Pues awe nos ta ban para ketu na ki tipo di kristian bo ta. Bo t'ei pa aparensia òf bo ta un real? Dus no por pensa riba niun hende, no wak rònt riba niun hende, pero djis wak bo mes. Pasobra mi rumannan, Hesus su benida ta pronto. Sea ku nos ke òf no, ku nos kontratiempo, ku nos felisidat, ku tur lokual ku nos tin den mente planeá pa aki dies aña, aki sinku aña, mañan, otro siman, bo no sa ki dia ta bo fin. Anto e realidat ta, si bo ta un kristian di aparensia bo ta pèrdí. Anto loke ta determiná si bo ta un kristian di aparensia òf bo ta real ta bo karakter. Ta p'esei ta importante pa bo analisá unda bo ta pará. Anto e versíkulo ta ilustrá nos esaki. Mi a gusta e ilustrashon aki. Oke, mi ta purba kambi'é. E ta manera en ke koperá ku mi. M'a send'é. Oke, laat mi chèk un kos. Ok, sí, e ta tra. Lucas capítulo 18, versículo 10 te cu 13. Mi a parti e slidenan den dos versículo pa e por ta mas cla pa nos por lesa. Dus mi ta bay ripiti e vers. E ta bisa, Dos homber a bay den tempel pa haci oracion. Esun tabata un fariseo y e otro tabata un publicano. E fariseo a lanta para y tabata haci oracion asina aki den su mes, Dios, Mi ta gradisí bo ku mi no ta manera e otro hendenan, ladron, inhustu, adúltero, ni tampoko manera e publikano ei banda aki, e publikano aki. Esaki ta vershon Beibel Santu. Oke, mi ke bai e di dos. Mi ta primi e di dos. Mi ta primi, pero e no ta bai. Mi no sa ku ta e bateria, si por chèk e bateria pa mi tante. Ok, e di e dies versíkulo 12 i 13 ta bisa, Mi ta yuna dos bia pa siman, danki. Mi ta duna e di dies parti di tur mi entrada. Ma e publikano pará na un distansha no kier a hisa ni su wowo na shelu, ma tabata Bati riba su pechu bisando, Dios tene misericordia di mi. Pues akinan, mi rumannan, bo ta mira cu tin dos homber pará akinan. Siguiente. En ta bai. El a bai cu e pointer? Pará un rato, mi rumannan. A mi confirmá pa mi mes. Ah, ok, mi tin cu primer mas duro. Ok. Bon, danki. Ok, e fariseo i e publikano. E fariseo, ta bon pa nos por komprondé ta ki tipo di personalidat e dos hendenan aki tin, anto kiko tabata nan posishon den e tempu aya. E fariseo e tempu aya tabata representá e nivel di mas haltu di outoridat den e religion hudiu. Dus asina bo ta un fariseo, bo ta un hende Haltu, respetá, intelektualmente haltu, bo sa lei, bo ta e hende perfekto, dus ora bo kana yega, respèt. Esei ta nifiká un fariseo. Bo sa manera si nos por ilustr'é awe un minister? Ora ku manera promé minister yega, bo sa kon? Respèt. Outoridat. Gobernador yega, outoridat máksimo. Djis ilustrando pa bosan por tin un komparashon kon e ta den e tempu ei. Dus den e parti religioso nan tabata esun di mas haltu. Ok? Anto bo ta ña bo ku e publikano tabata un korbador di belasting, ke men e ta e hòmber chikí. E ta hòmber chikí, si nos ke pone, si nos ke ilustr'é den nos pueblo, pero no tum'é na malu, pero bo sa manera e onderstandtrekkernan ta esun mas, mas chikitu, mas ku, ku hopi bia ta konsiderá, no mester ta, e no ta bon, pero ta konsiderá esun ku Menos recurso, of ya, laat mi pone na un palabra menos, menos, menos importante. E no ta bon loke ku mi ta bisando. Djis pa ilustra bo, mi rumannan, pasobra den realidad, sea bo ta onderstand trekker of no, dilanti Dios bo tin e mesun balor. Ke men ta nifiká pasobra bo ta onderstand trekker bo ta menos, no, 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 no ta koe mi ke bisa. Gewoon pa mi ilustra kon mundu ta mir'é, aunke ke no ta bon pa mir'é asina. Duidelijk? Dus, e publikano tabata un kobadó di belasting i tabata representá e nivel di mas abou den posishon sosial hudiu. Pues, pa e hudiunan, asina bo ta un kobradó di belasting, ai, bo ta un hende ménos den banda ei. Esei tabata e realidat. Awor, ora ku Dios a duna e parábola aki, m'a gust'é kon e ta pon'é den komentario bíbliko, e ta bisa, Hesus no tabata ke men ku tabata tin otro hende presente. Ke men, no ku no ta tin otro hende presente, no. Pero e tabata menshoná solamente e dosnan na ken e parábola tabata referí. Un di nan a konsiderá su mes santu i a bai tèmpel pa alabá su mes dilanti Dios i hende, i e otro a konsiderá su mes un pekadó i a bai tèmpel pa konfesá su piká dilanti Dios, pa supliká pa su miserikòrdia i pa optené pordon. Rumannan a mira e dos karakterístikanan di e personanan aki. Dus un tabata dependé práktikamente riba su intelektualidat, anto e otro tabata dependé. Ku aki ta manera ke funshoná ku mi. Dus si e otro tabata dependé kompletamente riba Dios. Ke men esun tabata rekonosé su kondishon, pasobra den e tempu ei e no tabata esun intelektual mas haltu, no, pero e tabata esun ku tabata tin nesesidat di yudansa. Mientras tanto ku esun otro tabata orguyoso di su posishon, e tabata orguyoso di su intelektualidat, e tabata orguyoso di ken e ta i e rèspèt ku e tin ku su personalidat i su título tabata demandá. Pero e otro no tabata tin tur e kosnan ei. Anto esaki Dios tabata ke pa e hendenan para ketu na dje ora ku el a trese e parábola aki. Pasobra ora ku Hesus a bini na tera, e tabata kier a kibra e kos ei. E kier a kibra e desigualdat ku tin. E kier a kibra e parti kaminda nos ta dependé riba nos intelektualidat, nos ta dependé riba nos posishon, nos ta dependé riba nos título, pa nos por dependé riba dje. Anto aki Hesus a ilustrá dos kos. E yugo igual ku e yugo desigual. Manera mi a bisa mi rumannan, nos ta papia over di aparensia ku realidat. Dus lokual ku mi ta bisando aki ta un kos manera e ta. E no ta diferente, e ta un realidat ku ta konta pa ami. E yugo igual ta esun ku ta representá e publikano. Esun ku konstantemente ta resa pidi Dios, Yuda mi pa mi por reflehá bo karakter. Esun ku konstantemente, diariamente ta rekonosé su kondishon dilanti Dios. Ke men ora ku e studia e lès di Sabatskol, ora ku e ta studia Dios su Palabra, ora ku e ta bini iglesia, e no tin enfoke pa wak rondó di dje, pasobra konstant e ta mira ku mi mes tin dje ku e drecha. Ora ku e mira ku su ruman ta den un kondishon, e ta resa den su kurason pidi Dios yud'é, rekonosiendo ku e tambe tin piká. Anto e, anto esei bo ta haña e yugo igual, e yugo igual ku tin e mesun spiritu, e mes un deseo di reflehá Dios. Niun momentu so e no ta sintié mehor ku e otro. Ke men sea ke tin posishon den iglesia òf no, sea ke tin un salario haltu òf no, loke sea ku e tin, e ta keda sinti su mes den nesesidat di un Kreador. Bosan ta mira e diferensha? Pero e yugo desigual ta lou den e mishon. E yugo igual, manera mi a menshoná a karakterístika awor ei, den e mishon e ta esun kla pa yuda den e área ku e ta bon aden. Mi ta bisa esei pasobra e echo ku por ta bo no ke hasi A no ta nifiká ku bo ta yugo desigual. Pa ñu'e no kere koi. No. Kada ken tin nan propósito. Kada ken tin nan yamado. Dus ora ku e haña un yamado pa hasi algu, e ta hasié ku su alma i kurason. Dus e no ta hasi algu mediokre. Ke men ke tin ku presentá un kos djasabra, me hinta, un ta djabièrnè anochi ta kore wak e lié lié, anto bisa, ey Talina, Talina, yuda mi ku yuda mi ku e kos aki ariba ariba, anto bin present'é, anto bisa den su mes, ya kon ku nan pens tum'é ta okey, basta mi presentá un kos. No! No! E yuga igual, si e sa ku ta djasabra awor e tin algu, for di trempan e ta kuminsá. E ta kuminsá trempan pidiendo Dios dun'é sabiduria, resando p'e rumannan, resando pa su mes, pa ora ku e presentá djasabra, e ta presentá konfiando riba Spiritu Santu i no riba su konosementu. Pasobra nan ta mira diferensha den mishon. E yugo desigual ta esun lou den mishon. Ta esun, ai, mi sa kon aki kaba. Mi sa kon aki kaba. Ya, djasabra atrobe, bon, mi ta bai, mi ta presenta e koki. Ai, e koki ta ko fásil, yu. Ta un, dos, tres nos ta hasié. Djabièrnè anochi, lié lié ta hasi e kos, yega a present'é. E no ta sinti e nesesidat, e no ta sinti e preshon di buska orashon. E no ta sinti e preshon di puntra Señor, Yuda mi, duna mi e sabiduria, duna mi inteligensia, pasobra den su mes mi ta bon. Den su mes mi ta okey. Anto si un hende reklam'é algu, oh wey! Awel ruman, hasié bo mes. Bo sa no ta balorá ku mi a bin hasié, bo sa ta kuantu tempu e kos aki a tuma mi. Bo no por reklam'é nada. Ora ku bo bis'é algu pa mehorá lokual ku e ta hasi, e no ta kla pa aseptá su fout. No. Al kontrario, e ta wak bo ku un mirada, kòrtá bo den su mes, bai papia riba bo, anto e siguiente, anto e siguiente siman bo papia kuné, e ta strak strak. Strak strak. E ta kla pa atendé ku bo paso ba bis'é algu ku e no a gusta. E no tin e humildat, e no tin e fruta di spiritu pa nos por papia un diferensha, anto lag'é. No, e ta esun ku ta hasi kos bon semper, i un hende no por reklam'é nada pasobra e tin e konosementu. Te por siña bo, bo no tin nada di bis'é. Esei ta yugo desigual. Esei ta e fruta karnal. Mi ta bin bek riba dje. Anto esei bo ta mira e diferensha entre e publikano ku e ku e fariseo. Romano kapítulo ocho versíkulo nuebe ta bisa, Sinembargo, boso no ta den karni, sino den spiritu, si di bèrdat e spiritu di Dios ta biba den boso. Ma si, awe pida ki ta bin, ma si un hende no tin e spiritu di Kristu, e no ta pertenesé na dje. Anto e spiritu di Dios ta kiko ta? Goso, pas, amor. Dus si tin diskordia, si tin kòrtamentu di wowo malu, si tin enemistat, si tin rabiamentu, si tin papiamentu riba otro, si no tin aseptamentu di fout, mi pregunta ta, ta kua spiritu ta dominá? No bisa niun hende, no pensa riba yu hende, wak bo mes. Pasobra ama wak mi mes ora Dios a mustra mi esaki. Ama wak mi mes. I di mi mes mi ta ama realisa, hey Rena, tin dos tres koko bo tambe tin ku para ketu na dje. Mi ta bin konta pasá un beki. Pasobra ami tin miedu di bisa mi piká, pasobra mi ta hende, mi koko tur hende. Mi no ta mihó ku niun hende para aki. Ta den lu, mira rumannan, e bida kristiano aki ta un lucha ta. Ke men lokual ku mi ta presentá aki na no rumannan, ku Dios a mus, a permití mi presentá, ta pa wak bo kondishon i pidi yudansa. No ta pa wak bo kondishon ta sinti bo kulpabel, sali bisa aki den, Hesu, Rena a bin bisa dos tres kos pa mi aki den. No, no, no. Yu hende no a bisa mi nada ora ku mi a bin, Dios a permití mi hinka e mensahe aki den otro. Pero ta un realidat ku mi ta mira ku e enemigu tin ventaha riba nos. E tin ventaha, anto bo no ta para ketu. Ke men, den bo mente bo ta yugo igual, pero bo ta desigual sin sa. Sin sa. Bo ta desigual ku tur bo konosementu. Anto esaki ta un kos ku a pone mi para hopi ketu. Ta p'esei mi ta puntra, Analisá ta ki tipo di spiritu ta dominá si bo tin e frutanan ku mi a menshoná. E pointer ku mi aki. Siguiente slide. Mateo shete versíkulo. 16 te ku 18, un minüt. Ora bo sa mira mas asina ki siguiente slide. Mateo shete versíkulo 16 te ku 18 ta kontinuá, Na nan fruta boso lo konosé nan. Hende sa kita wendrui for di mata di sumpiña anto òf figo for di bringamosa? Asina tur bon palu ta duna bon fruta, ma e palu malu ta duna mal fruta. Un bon palu no por duna mal fruta, ni un palu malu no por duna un bon fruta. Ami stima un makaprein, awor ki ta temporada di makaprein. Bosnan a yega i mira un pali makaprein pa riba koba? Ora ku temporada di makaprein pasa, bo ke bai na pali makaprein, bo ta bai na pali bakoba, bo ta bisa, no, makaprein mi ke. Bo ta pensa ku henter bo alma i kurason ta maka prei mi ke? Bo por? Ora bo yega na un palu di makapreim, bo ta mira blachi di bakoba òf bo ta mira blachi di makapreim? Ke men sin e saka fruta, bo djis wak e palu so, kiko e ta mustra? Bo no por mira e blachi bakoba bisa ku ta blachi makapreim. Ke men sin e fruta mes ya kaba bo ta mir'é. Den bida kristian e ta mesun kos. Si bo ta representá e publikano, hende ta mira bo na bo aparensia, na bo forma di ta, na bo forma di bisti, na bo forma di kana, na bo forma di presentá, despues bo forma di papia. Na bo forma di reakshoná den reunionnan, na bo forma di reakshoná ora ku hende ta yega serka bo. Ke men bo manera, manera ta bisa no, bo aura, nan a ponele asi de, ah na boka e pueblo ta asina nan ta yam'é no. Ke men na bo forma di ta, hende ta mira ku bo ta un kristian òf no. E no ta na bo konosementu, e ta bo karakter. E ta bo karakter. Ta p'esei bo no por wak un hende, bo tin ku wak bo mes. P'esei ta bisa, ora ku mi a lesa e vèrs aki ta bisa mi, E fruta ku bo tin. Anto kiko ta e fruta? Loke ku ta bini di interior kaminda yu hende no ta mira. Bo pensamentunan ku ta dominá ora ku yu hende no t'ei. Si nos por a lesa pensamentu di otro mi ta ta dushi. E koi. E koi ta e fruta. No kon bon bo ta trata den iglesia. No kon bon bo ta hasi den un kos di famia. No ta kon bon bo ta organisá kosnan. No ta kon bon bo ta yuda hende. Bo por ta e mihó yudadó di hende, pero si bo karakter ta nul kòma nul, bo ta manera e pali makaprèmi bo ta anda bo ke pali bakoba, bo ke blachi bakoba. Ta asina e ta, mi rumannan. Ma ku e ilustrashon tur dos a fruta dushi, pero bo por komprende kiko mi ke men. Ta laga mi kòrda ora ku mi yunan ta mas chikí. Ora ku nan ta hasi nan koi masnan, ah, anto un koko mi tata semper ta bisa mi, Rena, e guaki desishon bo ta tuma pasobra konsekuensia bo ta pag'é. Anto mi ta bisa mi yunan, basa riba edukashon di mi mayornan, Rena, mi ta bisa nan asina aki, sòri, no Rena, asina aki mi ta bisa nan, Tende, bo tin ku pensa promé ku bo aktua. Dus si bo ta planta aichi, no? Bo tin ku kòrda ku ora ku e palu di aichi ei krese, bo no tin kontròl kuantu aichi ta krese n'e palu, ni bo no tin por yora pasobra e aichi ta kima bo boka. Taba plant'é. Anto den bida ta asina nos ta. Nos ta tuma nos desishon, nos ta planta nos kos, anto nos ta ferwagt ku nos no por haña e resultado dje kos ku nos a planta. No, mi ruman, den bida ta diferente. E kos di fruta aki e ta esensial. E siguiente slide, Vergerson ta bisa, no, bai bek, E fariseo a lanta para, parando ketu riba e frutanan. E fariseo a lanta para i tabata hasi orashon asina ki den su mes, Dios, mi ta gradisí bo ku mi no ta manera e otro hendenan, ladron, inhustu, adúltero, ni tampoko manera e publikano aki. Ya m'a ilustrá kaba mas o ménos E parti ki ora ku mi a duna e ehèmpelnan. Ke men, e ta laga mi kòrda den pasado un persona a bisa mi, E hende aki no tin mester di boutismo, pasobra e ta mihó kristian ku tur hende. Pasobra e ta huma, e ta bebe, e ta sali, e ta bai fiesta, e ta hasi nada. E ta un bon kristian. Ta otro hende nan e mester bai reboutisá. Pasobra el a mara, e hende aki a mara e bida kristian na obra. Pasobra pa huma ku bo ta huma, pa bebe ku bo ta bebe, pa ta na kas ku bo ta bai. Na kas ku bo ta, ku bo no ta bai yun kaminda, bo no ta bai fiesta, bo no ta bai paranda, ora un kos no ta bai manera bo ke, anto nos ta wak kiko ta konta e ora. E ora nos ta wak kiko kiko ta konta. Ora bo rabia. Ora bo rabia. Òf ora e no kumpli ku bo. Ora e faya ku bo. E koi. Dus esei e ta ilustrá akinan. Anto akinan mester mi ke bin bèk para ketu na dje. No tin grandura di piká, pero diferente piká. Ta p'esei niun hende no por wak niun hende segun ku mi ta presentá, pasobra nos tur ta pekadó. Nos tur tin piká diferente. E buraché, nos tin tendensia di husg'é pa su burachéheid. Pero ora ku abo ta pensa malu di un otro hende, ta un diferente piká. Bo no ta buraché, pero bo ta hasi doi redu. Bo no ta buraché, pero bo ta un bon kòrte doi orea. Bo ta un boi wak doi pornografia. Bo ta un boi gam, bo ta un bon gambaldó. Boso no ta mira kiko mi ke men? Dus al fin al kabo no tin piká ku ta mas grandi ku otro. Mundu ta pone konsekuensia di kada piká. Esei sí. Tin piká bo ta bai piska lape, pero bo no ta bai bo no ta bai piska lapa karakter. Esei ta tur e kos. Boso ta para ketu riba lokual ku mi ta bisando aki. Di e siguiente slide ta bisa bo, akinan bo ta mira kon kustumber ta un ròl. Mi ta yuna dos bia pa siman, mi ta duna e di dies parti di tur mi entrada. Ke men e pob e e fariseo tabata sinti el okey. E fariseo tabata sinti el bon. Akinan mi ke puntra, E tipo di cristian cu bo ta? Bo ta, bo ta, bo ta sinti bo un bon cristian basa riba bo custumbernan, basa riba bo diesmo, basa riba bo ofrenda, basa riba bo estudio di les, basa riba bo asistencia na iglesia? Con bo ta interpreta bida cristian? Kico abo ta considera bida cristian? Bo ta sigui Dios pa custumber of pa berdadero necesidad den su presencia den bo bida? Kico a hiba bo na iglesia awe mehinta? Custumber, tradicion of necesidad? Pens'é. Pasobra e detayesnan aki ta determiná ki tipo di cristian bo ta. Versíkulo diestres ta kontinuá. Bo ta mira e otro un parti, mas splika e promé parti dje fariseo, pa nos por wak nos mes. Awor nos ta ban parti n'e, nos ta ban n'e parti pa mira e amor di Dios real den nos bida, e kristian real berdadero ku Dios ke pa nos ta i kon nos por yega di ta einan pa enemigu stòp di tin ventaha riba nos. Versíkulo diestres ta bisa bo, Ma e publikano a para na un distansia. E no kere ni hisa su wowo na shelu, ma tabata bati riba su pecho bisando, Dios tene miserikòrdia di mi, pasobra mi ta un pekadó. E ta esensial, mi rumannan, pa bo rekonosé bo debilidat. Rekonosé unda bo ta pará. Bosan ta kòrda? Mi a bisa bosan, mi ta bai konta bosan, laga mi konta bosan. Ta tin un kaso ku a pasa mi na un na un pòmp di gasolin ku mi a bai. Anto rumannan sa ami semper na pòmp di gasolin nan ta gusta ora bo entregá nan sèn largá. Anto ami komo shofèr di bùs tambe mi ta mi ta haña sèn largá diariamente, anto mi tin ku buska un modo di sali fe nan. Bosan ta komprondé? Anto mi ta kòrda mi a bai na un pòmp spesífiko, anto m'a lora e djes plaka ku e florina pa mi kumpra mi 75 florin di gasoil. Awèl, mi rumannan, ora m'a yega e persona, ma ora m'a yena e gasoil tur kos, mi no a para ketu ku el a bai, sorry, e kos tabata 70, para mi, gaña, sorry, m'a bai pone 78 ate kos, no, m'a brua, 80 florin, sorry, sorry, mi ke konta e kos bon, esei ta tur e kos, m'a pone 80 florin, anto kiko ta e kos, awor e kos ta bon, si, e e bus a yena na 75, Awor, mi no a wak, m'a duna señora 80 florin. Mi no a para ketu ku e tabata 75 sero seis. Boso ta volg mi bon si? So ta esaki ta e esensia dje historia aki, nada otro. E sero seis aki. Ora m'a yega, den mi mente ta un coin di sinku florin mi tin ku haña bek. M'a mira e persona ta keda koba ta buska, ta buska, ta buska. Awor, mi ta wak e señora, mi no por a kabi komprondé ta kiko e ta buska tantu si ta un kòin di sinku florin bo tin ku duna mi. El a koba, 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 echo ta ku el a bin saka kuater florin ku 96 sèn. Wèl, mi, nobenta, sí, wèl mi rumannan, 94 sèn. Ora ku el a duna mi e kos, kòrda bon, mami bisa, mi karni a lanta. M'a wak e kos, mi di, Ègt bo a bai para buska e seisen aki pa bo duna mi? Bo no por a puntra mi ku tin ku tin seisen? E di kuma asina ki el a bira bisa mi, No, pero ta kiko bo ke pa ami hasi? Mi di kuné, pero si ta esei te kos no ta problema. Mi ta ku e seisen duna bo, pasobra mi tin seisen. Ai, abo ta shofèr bes, bo sa ta kiko mi ta papia. Ei, mi tin seisen. Awor tene ke e persona ta bisa mi, No, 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 m'a duna bo e kaba. Awèl, mi rumannan, m'a sinti no tur mi karni a lanta. M'a haña un tehi den mi alma ora m'a wak e mi di, Dios, take over mi naturalesa. Mi di asina aki, ora m'a wak asina aki, m'a kue e sena asina aki, pero bo sa Dios ta pone den bo mente, Rena, bo mester ta un testimonio. Rena, bo mester ta un testimonio. Pero m'a kue mi fada. M'a kue mi fada, mi kari a take over, m'a tuma e sèn, mi di ku nan, wèl bo sa, e siguiente bia ku mi tin, mi no ta lora e dies plakanan, mi ta bin ku nan asina pa bo konta nan. Koi mas? Koi mas? Awèl, ora ku m'a drenta bus bai, mi rumannan, mi tabata lèterlik pensa i imaginá e dia ku mi bai bèk n'e pòmp, ku mi ta kue tur e 20 florin na dies plaka. Kabia mi no ta lora e dies florin. Mi ta bin kuné na dies plaka, anto mi ta pon'é den e, bo sa, den e toonbank asina aki, anto gawon mi tin e goso di mir'é konta nan. Dus mi ta bin ku e dies plaka asina, anto e e ròl di sinkuenta nan florin, mi no ta lor'é tampoko. Mi ta bin kuné lòs. Djis pa mi tin e goso di mir'é konta. Ta ko bon? Despues ora mi ta riba kaminda ta bai kas, Dios ta bisa mi, Rena, bo karni ta take over. Kiko bo ta gana ku esei? Bo mester ta un testimonio pa e persona. Bo no ta bezig ta un testimonio. Ami ku Dios ta diskutí, pero no ta koi mas e hende hasi. Ta mal ehèmpel. Hustisia mi ke buska. Logá, mi no ta wak ku ami tin e konosementu, mi no ta wak e testimonio ku mi mester ta, mi ta wak mi hustisia. Anto keré mi rumannan, di kurason mi ta tin un goso interno dor di djis imaginá kon e ta konta e kos. Dianan a pasa, dianan a pasa, mi di Dios yuda mi, Dios yuda mi, un seisen. E siguiente bia, par di siman a pasa, mi a bay bek na e pòmp spesífiko aki. Mi a yega, mi a mira e señora mes einan. Bo mes sa, e ta kumindá ku su, e ta kumindá gewoon. Ora mi a wak e, Dios a handle ku mi un par di siman, pero kiko a bin bek den mi mente? E koko diabel a hinka. Mi naturalesa. Mi a wak e, pero e kon a lorá. Rumannan, mi tabata tentá no pa lòs e papel. Pa bo mira kiko hende ta. Ami ku tur mi konosementu ku mi tin aki, mi ta bisa bo abrí. Ey, pero Dios a bisa mi, Rena, stòp. Mi a keda ku mi smile, mi a pone, pero ta manera diabel a pika mi tòg. Pasobra mi no a sera mi boka así. Mi di kuné, Si mi tata sa ku ta ta abo, lo m'a lòs e lo m'a lòs e papel aki pa bo konta djes plaka na mi hasié, pero gewoon el a sali fo'i mi boka. E señora di, Awè, bo mester hasié. En ta bèk, klaro, en ta bèk. Awor ami tampoko un bèk, mi di kuné, no, mi ta paga malu ku malu. M'a bira, m'a bai. Ai, Dios a hèndel ku mi bon. Dios di ku mi, Rena, pakiko b'a habri bo boka? Bo mester a sera bo boka. Bo no ta tin nada di bis'é. M'a kòrda mi tata, Rena, ki dia bo ta sia? Ki dia bo ta kambia? Ta laga mi kòrda ku mi mama semper ta bisa mi, Bo ta muri pa bo boka, mucha. Awor kada bes di nobo mi ta bisa Dios, Yuda mi pa mi ku mi karni. Mi mester a rekonosé mi debilidat humano. Mi mester a rekonosé ku Rene ku e ta bo kolériko, e parti di dal bèk ei, bo no ta tin nada di bis'é. Mi mester a pidi Dios, Pordoná mi, yuda mi. Awor mai e konsekuensia kon por laga, pasobra e siguiente bia ku mi a bai, e señora kue un fadá ku mi. Awor e no ta ni papia, e no ta ni atendé. Awor ami ke sinti malu, pero ta ken a busk'é? Un ta mi mes. Ta su naturalesa. O mi por bai otro pòmp bèrdè, pero pero ora mi bai otro pòmp, m'a deal ku mi debilidat. Eksakto! Eksakto! Ku mi a repentí, rumannan, mi a repentí di mi kurason. Ke men kai belo mi keda kòrta e kasa, bo tende? Pero mi punto ta, mi a rekonosé mi debilidat pa Dios yuda mi kuné. Ku kada be awor ku mi a ñami ku un situashon, mi ta kòrda bèk e kaso aki. Mi a gradisí Dios pa e kaso, mi di Dios danki pa e kaso aki. Dikon? Pasobra si lo mi no a eksperensi'é, lo mi no por a mira mi kondishon real. Dus e no ta mará na bo konosementu, e ta mará kon bo ta dil diariamente ora ku bo a ña bo ku situashonnan straño òf situashonnan ku ta desafiá bo debilidat. Anto, akinan Testimonio pa la Iglesia tomo kuater ta bisa, Un spiritu di berdadero humildat dilanti di Dios i nos próhimo ta un di e mihó evidensianan di kombershon. Ke men si ami a rekonosé mi debilidat, ami a pidi Dios yuda mi, pero ora ku yega na otro kasonan, por ehèmpel, mi a yami na un otro un pòmp ku hasi meun ko, mi ripitié meun kono, m'a kombertí? No! No! Mi tambe ta manera e fariseo a pará ta prediká aki e ora ei. Dus mi ta mi ta papi'é pa bo por mira di bo tambe, ma nan a mira di mi. Dus eigenlijk kombershon real ta ora bo ta rekonosé bo debilidat. Laatste ta tur hende ku a bisa mi, un kaso ku mi tabata bezig kuné, e persona ke a bisa mi, Ey Rena, bo sa, bo tin ku sta e dal bèk. E kos di dal bèk e no, bo tin e hopi fuerte. Bo sa, na e momento ku e na bisa mi koe, koe a kòrta aki den. Mi dis den mi mes ate, e ke defendé su mes, hustifiká atrobe, no? E ke defendé su mes. Pero despues mi di, No, Rena. Si e hende aki a bisa bo e koki, pasobra el a mira un kos ku abo no a mira di bo mes. E hende aki ke bo bon. E no ta bisa bo pa malu. E ke bo bon. Ke mi a wak ta ki tipo di hende e hende aki tabata ta. Anto mi di, Dios, mustra mi. Anto e reporta amo ke kaso di gasolin ku m'a konta bo sa. Anto den otro kasonan ora ku m'a sinta pens'é, m'a sinta pens'é, mi di Dios e koki ta bèrdat. Yuda mi. Yuda mi. Mi no ta ménos ku niun hende. Pero si mi ke kombertí ku realmente mi ke tin e e bèrdader mi ke tin e bida di bèrdadero kristian, mi no mi mester rekonosé mi kondishon. Rekonosé mi debilidat pa mi tin e berdadero kombershon. Awor kon bo ta gana e berdadero kombershon? Mi ta yega un bene si. Ta importante e e intermedio aki. Dios ta interkambiá ku e ser humano na diferente forma. Den ami su kas el a dil asina ki ku mi. Por ta, den Dilia su kas e ta dil diferente kuné. Den Xiomara su cas a deal diferente cune. Ke men nos cada un e ta deal cu nos diferente. Ta p'esei bo a troy bon pa wak otro hende. Pasobra nos cada un ta wou di scaf un forma. Dus, sea cu Dios a cana cu su yunan fisicamente of si el a papia djis cu nan, e berdad ta cu semper e tabata desea di ta cerca di e humanidad. Mi rumannan, Dios ke ta cerca bo. Ku bo debilidat, ku bo fortalesa, manera mi a konta bo di mi, e kos ku bo tin ei, Dios ke pa bo entreg'é na dje pasobra bo ta un presiosura den su bista. No kai den sirkuito di kulpabilidat, pasobra ami, enemigu kier hinka mi den sirkuito di kulpabilidat. Laga mi keda bisa bo me atrobe. A, manera mi tata ta bisa mi, Rena, bo karni ta muchu haltu. Ki dia bo ta siña? Ki dia bo ta kambia? Bo mama, piská ta muri pa su boka. Ba kere ku ba kaya pero bo me atrobe. Bo me atrobe. Ta sirkuito di kulpabilidat. Pero mi di, no, Dios ta mi naturalesa. Tata, ma mi mi naturalesa traishoná mi. Yuda mi ku mi naturalesa. Anto aki ta bin e punto kon pa bo tin berdadero kombershon. Ora ku mi tata a siña mi e diferensha entre obra di karni i obra di spiritu. Dos Korintio kapítulo diesdos versíkulo nuebe ta bisa, Pa bo komprondé e parti ku mi ta bai splika, e diferensha di obra di karni i obra di spiritu ku a yuda ami den e proseso i ta yudando mi ketu bai, ta ora ku bo komprondé bo naturalesa anto bo ta komprondé kiko ta grasia. Bo ta komprondé bo kondishon pa bo sa kiko ta grasia. Beibel ta bisa bo, Mi grasia ta basta pa bo, pasobra mi poder ta wòrdu hasi perfekto den kiko? Mi debilidat. Pasobra mi a rekonosé mi debilidat, mi por konta bo di mi ku awor ku bo por mira di bo bo tambe. Bo a mira? Mi no ta orguyoso di mi piká, no, pero ta dor ku mi a rekonosé mi por kont'é manera mi ta kont'é, i sin bèrgwensa. Pasobra otro ora bo ta bisa, Yo libra mi konta e kòki, pasobra nan ta bai husga mi despues. Nan ta bay tir'é den mi cara despues. Pero no, mi ta confia cu Spiritu Santo ta handle. Pasobra e gracia di Dios ta basta pa mi. P'esey gustosamente lo mi prefera di gaba den mi debilidad pa e poder di Cristo por biba den mi. Dus ora bo reconoce bo debilidad, anto bo regociha di bo cambio, bo ta un testimonio pa otro. Asina nos ta crece como ruman. Pero pa bo yega akinan, bo mester diferencia entre obra di carni cu obra di spiritu. Bo mester por reconoce bo caracter. Jeremias 33, tres ta bisa bo, For di leu sin aya Señor a parece na dje bisando, Mi stima bo cu un amor eterno, p'esey cu misericordia mi a hala bo. Siguiente slide. Ke men, Dios diariamente ta bisando bo den su naturalesa, via di kantika, via di otro hende, papiando ku bo for di e for di Beibel, les di Sabbatskol, bo ta stimá i altamente favoresé. Pero Satanas, awor mi a yega na e parti. Satanas, mi ruman, si bo haña soño awoki, plis bisa Dios duna bo energia. Mi por comprende e cansancio di siman, pero e pida aki ta esencial, mi rumannan. E ta esencial. Pero laga mi reza. Señor Dios, segun cu mi ta bay sigui cu e parti aki, cu Bo Spiritu Santo por sigui ta cu mi pa mi por splica conforme Bo boluntad y no di mi, den nomber di Cristo Jesus. Amen. Satanas su estudio konstante ta pa tene e mente di e hende okupá ku kosnan ku lo stroba nan optené e konosementu di Dios. Kosnan ku ta stroba bo mente ta e pan di kada dia ku bo ta buska, bo trabou, bo skol, kumplimentu ku mucha, hiba mucha aki, hiba mucha ayá, deadline na trabou, kumpli ku kasá, si bo tin kasá, bo tin yu, kosnan ku bo tin ku kumpli pa famia, kosnan ku bo tin ku kumpli pa amistat. Mira aki, mi rumannan, ta fe ora bo lanta henter e panorama ta bin den bo mente. Kosnan ku ta okupá bo mente, ku bo ta bisa, ai, mi ta resa papia ku Dios, anto ta bai bon. Bo no ta bai diferensiá. Ku mi ta bai splika. Entre obra di karni ku obra di spiritu, na momento ku bo ta laga kosnan terenal okupá bo mente. Mi tata siña mi un tres triángulo. E promé ta, e triángulo ta spiritu, terenal ku spiritual. No. Físiko, terenal ku spiritual. Ate kot. Spiritual ta ariba na e punta, terenal links, físiko ta esun rèks. No. Anyway, kontal. Si. Ora ku bo ta mata bo físiko, drumi lat, drumi mardugá, pa logra kosnan ku nan resultado ta terenal. Keda te mardugá lantá pa traha ku traha ku skol. Keda te mardugá lantá pa kumpli ku deadlinenan di trabou. Keda te mardugá lantá pa traha kosnan ku tin pa un programa, pa organisá. Keda te mardugá lantá òf keda mardugá lantá Sin drumi pa preokupashon pa kosnan ku tin ku sosodé siguiente dia. Preokupashon pa paga kosnan. Volg mi. Bo no ta hasi ehersisio. Bo no ta kome bon. Bo ta bisa ta nèp, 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 nèp. Bo ta, bo, bo, mira aki. Bo ta mata bo fisik. Bon ta drumi, bon ta kome, a yuda mi dal un fast food lié lié sigui. Dal un kòfi pretu pretu sigui. Bo ta mata bo fisik. E ko ki diabel ke? E ko ki ta nifiká? Bo ta mata bo fisik. Ora bo mata bo fisik pa kumpli ku lo terenal, bo parti spiritual ta down. Bo ta lesa Beibel, bo ta peka soño. Bo ta resa, bo ta papia un kos, despues bo ta bisa, bon, ta ke koko mi ta papia aki? Bo sa sa eksperensia ei? Mira aki, despues bo ta aki, ora ku bo manera spierta no, rudia ta lam lam. Di tantu bo a drumi na rudia. Despues bo ta bula lanta pasobra bo tin ku keda kumpli ku kosnan terenal. Ruman, bo sa ta rekonosé boso a mes den e kos aki? Ami a pasa den, ya mi sa di boso, ami sa pasa den. E koki Satanas ta hasi. Anto kada bes mi ta kòrda e triángulo aki. Mi no por mata mi físiko pa kumpli ku lo terenal, pasobra al fin al kabo sentido di bo eksistensia ta ora ku e ta e ta konektá na lo eternal. Anto p'esei Beibel ta bisa bo, Buska promé e Reino di Dios i su hustisia, i tur sobrá ta bini di mes. Buska promé e Reino di Dios i su hustisia ta ora ku bo ta konfia i dependé riba Dios. Siguiente slide. Anto akinan, klausurando, Revelashon tres diesocho te ku diesnuebe ta bisa bo, pa yuda bo den e fase aki. Beibel ta bisa bo, Kumpra serka mi, pa tempu mi no ta bai lesa e vèrs, mi ta djis highlight, Kumpra serka mi oro rafiná di kandela pa bo bira riku, paña blanku pa bo bisti i pa bèrgwensa di bo sunú no sali na kla. Ok, e ungwente pa hunta bo wowonan kuné. Awor kiko e partinan aki ta nifiká? Oro rafiná den kandela, no mi rumannan. Siguiente slide. E oro rafiná den kandela ta am akinan ta e fe ku ta obra pa medio di amor. Pero e fe ku ta obra pa medio di amor ta e kualidatnan di karakter ku mi a menshoná. Bo karakter. Bo karakter ta bo forma di pensa, bo forma di ta, bo forma di manehá den bo outomatisme. Bo karakter. E kos ei e ta. Sa ta come ki banda? Dus, Dios ta bisando bo, Duna mi bo karakter ku ta bini for di e naturalesa humano. Siguiente slide. E pruebanan di bida ta trahando, ta trahadónan di Dios pa kita impuresa i brutalidat for di bo karakter. E pruebanan ku bo ta pasa den ta nan ta representá e kandela. Ami, mi pòmpi gasolin tabata mi kandela. Bo kos ku bo ta pasando aden ku ta duna bo doló, e doló ta bo naturalesa, e tristesa ta bo naturalesa, e preokupashon ta bo naturalesa, pa rason ku bo tin, pa hustu ku e kos no ta, e kos ku bo ta sinti, e rabia, e e desgusto, e yaluzí, e kansá, ta bo naturalesa. Nos por hustifiká ku e ta humano, e ta humano, pero humano ta naturalesa. Pasobra ta volg mi? Humano ta bo naturalesa. Anto e pruebanan ku bo ta pasa ta konsekuensia di pikanan ta. Bo no ta skapa atversidat. Siguiente slide. Bo no ta skapa atversidat. Lokual ku bo ta siña ta kon manehá den atversidat. Dus forno di aflikshon ta pa purifiká i rafiná, no pa konsumí i destruí. Anto na e parti koranan ku bo a mustra den e awor den e laga mi bai bek akinan den e vers kaminda e ta bisa laga mi djis ku akinan kaminda e ta bisa si kaminda e ta bisa bisti e bèrgwens bisti pa e bèrgwensa di boso no pasobra esaki ta Danki. Bisti pa e bèrgwensa di bos no no sali na kla. Akinan Dios ta mustrando bo ku na momento ku ora ku, bai bèk na e slide, na momento ku ora ku e rafiná bo karakter, e kosnan di bèrgwensa ku lo bo a hasi ku ta laga un testimonio malu no, e ta wòrdu tapá. E ta wòrdu tapá. E sunú ei ta nifiká e kualidatnan malu di bo karakter ku abo sa ta ke nan ta. Of ta kiko nan ta? Abo sa. Ami, esun malu di mi ta koko, m'a bis'é, Señor, mi ta di nada di bis'é. Pero m'a bis'é, m'a bis'é, ta mi sunu, at'é. Awor a bisa, e muchita mucha freske ta. Ki testimonio m'a laga atras? Pero despues Dios a yuda mi ku m'a bai serka dje bek bis'é, tende ki mi no ta na guera ku bo. Awor ya, Dios a yuda ami dil ku e konsekuensia. Pero e punto ta, e sunu ei ta bo bèrgwensa, mi rumannan. Anto kiko ta e kos ta? P'esei Beibel ta bisa bo, e intelektualidat ku bo tin, e di e PhD ku bo tin di skol, e salaris haltu ku bo tin, e propiedat ku bo tin, bo karakter malu ta bo sunu. Ta ku e bèrgwensanan ku bo ta hasi? Te koi. Anto akinan e pruebanan ta rafiná pasobra akinan bo ta haña bo ku doló interno ku doló eksterno. Mi rumannan, mi tempu a kaba, pero djis kana ku mi un ratu, bon? Dame un par di minüt mas. Bo ta haña bo doló interno, bo ta haña bo ku doló eksterno. Mi rumannan, e parti aki ta laga bo komprondé segun ku bo ta bay diferenshá entre obra di karni, obra di spiritu. Bo tin ku komprondé kon e ta funshoná pa bo por rekonosé bo kondishon. Kana ku mi den e pida aki. Doló interno ta ora ku bo ta permití e lèsnan ku bo tin ku haña di e prueba kunsumí bo paden. Ora ku e inhustisia ku hende ta hasi ku bo, ku bo ta desgustá, ku bo ta rabia, ku bo ta kunsumí, bo ta bèl, mira ki zundra, e koi ta na momento ku bo ta permití e situashon ku ta konsekuensia di piká tuma over bo interior. Bo no por drumi mas. Konstant bo ta keda pensa riba e kos, el a gara bo interno. Doló eksterno ta atversidat. Bo no ta skap'é. Bo no ta skap'é. Anto akinan e ta sigui. Sigui e siguiente slide. Juan ocho 44 ta bisa bo, Kiko ta bo naturalesa? Nos ta yu dje diabel, bèrdat? For di ora ku Adam a take a peka, nos a haña e naturalesa ku ta trese e doló interno ei konsekuensia di e atversidat. Bo tin ku re, hopi bans ta bisa, Ah, no ta kristian mi ta, ta yu Dios mi ta. Bo ta yu Dios tanten bo ta rekonosé te kiko ta bo berdadero naturalesa. Pasobra ora bo ta sinti bo perfekto, siguiente slide, ora bo ta sinti bo perfekto, bo no ta komprendé Juan tres dieseis. Bo a wòrdu redimí for di e naturalesa dje enemigu ei. Ta p'esei konstantemente ora bo ta sinti bo rabiá, ora bo ta sinti bo preokupá, bo tin ku rekonosé ku ta bo naturalesa. Ami ora mi haña e kos na e pòmp, mi di ta mi naturalesa. Dios, mi naturalesa take over. Yuda mi. Yuda mi. Anto mi a komprondé kiko ta grasia. Dios, danki pa pordoná mi, pasobra mi ta redemí pa medio di bo. Anto e kos ki Dios ke pa bo komprondé awe, siguiente slide, bo ta redemí for di e piká, bo ta redemí for di bo naturalesa. Stòp di duna enemigu espasio. Pasio ku bo laga bo preokupá pa kosnan terenal, laga bo sinti bo konstantemente ménos komparando bo mes ku otro. Mira ki ora bo ta pasa desafio na trabou ku hende ke trapa bo ku bo sinti bo ménos, bo tin ku kòrda ku e ménos ku bo ta sinti ei ta bo naturalesa. Dios take over mi naturalesa i duna mi bo spiritu pa mi por siña di lokual ku mi mester siña. Pa e doló eksterno no gará mi interno, pasobra fruta di spiritu, fruta di spiritu ta pas, goso. Anto si den shelu no tin preokupashon, anto si Dios a primintí mi ku pa medio di spiritu santu mi tin goso i pas, kon por ta posibel ku mi ta preokupá diariamente? Kon por ta posibel mi ta yora diariamente? Kon por ta posibel ku mi no por druma anochi ku tur mi konosementu ku mi tin? Tin un kos ku no ta bon, pasobra mi naturalesa ta dominá. Dios a primi, Dios ke pa bo tin goso interno den atversidat. E e kosnan ta skoba na trabou ei, e problema ku bo tin na famia, e problema ku bo tin den bo kas, e problema ku bo tin ku bisiña, Dios ke pa bo mira ku e kosnan aki ta prosedente di piká, pero den mi bo tin pas. E solushon t'ei, ta ora bo focus ta riba dje, bo ta keda ku e pas interno. Komprondé e punto aki. Kesaki mi ke finalisá mi sermon. Ora bo komprondé ku bo por tin goso i pas interno pa medio di Spiritu Santu, ora ku kos sosodé bo ta rekonosé ku bo naturalesa, anto bo ta bisa Dios, Danki pa laga mi pasa den. Si mi no por a pasa den, lo bo no a permití mi pasa den. Pasobra mi ta muchu stimá pa mi ta bandoná. Mi ta skohí pa ta den eksistensia. Bo a bisa, Loke ta di lòs na tera, ta di lòs na shelu. Loke ta ter, loke ta mará na tera, ta mará na shelu. Ke men si no tin doló na shelu. Si bo a muri na krus pa wòrdu, pa mi wòrdu redemí, si ami ta pasa doló tras di doló, tristesa tras di tristesa, pasobra bo spiritu no ta dominá den mi. Pa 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 realidat ke ta. Mi rumannan, bida kristian ta un proseso. E kos ku mi a kaba di konta aki, e ta pisá, pero e ta un proseso. E ta un trayektoria di bida. Diariamente bo tin ku di, ami ku tur mi konosementu mi a faya na pòmp. Pasobra diariamente mi tin ku pidi Dios yuda mi. Siguiente slide. Diariamente mi tin ku pidi Dios yuda mi. Pasobra Dios ta bisa mi, Ami ta e mata di wendruif. Den mi, siguiente slide, den mi bo tin tur lokual ku bo tin mester. Dios ta kita e ramanan ku no ta duna fruta, e kualidatnan malu di karakter. Esei ta e ramanan. Dios ta snui bo pa bo duna mas fruta, pues e kualidatnan malu lo bira fortalesa i un testimonio pa yuda esnan ku tin mesun kualidat. Siguiente slide. Anto bo ta duna mas fruta, mas empatia, mas komprendementu di otro, mantenshon di e goso den atversidat, ku ta e kos di mas importante, pasobra ta e koki diabel ke kita fi bo. Bo bida den su totalidat, sin palabra, lo bira un testimonio pa otro. Lo bo ta un hèrmènt fuerte i poderoso den Dios su man. Lo bo kumpli e máksimo potensial di bo eksistensia aki na tera. Awor bo ta ña bo ku dolónan ku ta mas fuerte ku ta ora ku morto kai. Den kasa ora ku morto kai, e ta un otro un tipo di doló. Pero asta den e doló ei, bo ta sinti e pas ku bo ta mira e hende bèk. Dus mi no ke pa bosan pensa ku mi ta koe inhumano mi ta bezig kuné. No, mi ta bon humano. Mi tambe ta yora. Pero ora mi yora, mi ta keda bisa, Dios, yudai pa mi keda enfoká riba bo. Pasobra si mi no por a karg'é, lo bo no a permití mi pasa den. Yuda mi siña e kos ku mi tin ku siña pa mi por ta un mehor instrumènt den bo man. Anto einan ta bini e pregunta. Siguiente slide. Ta den e krísisnan di bida e karakter ta wòrdu revelá, i pa medio di grasia di Kristu defektonan di karakter por wòrdu superá. Si boso anto, siendo malbado, sa di duna boso yunan kos bon, ora bo pidi Dios duna bo e sabiduria pa bo diferensiá entre bo karni ku bo spiritu, kuantu mas lo e no hasié pa bo? Ora bo pidi Dios duna bo su karakter pa bo ta su reflektor, bo ta kere ke ta keda sin hasié? Ora bo bisa Dios, Yuda mi pa mi tin e goso den atversidat, pa mi tin e kalidat di bida aki na tera. Bon skohe mi pa mi por tin un bida di doló. Bo ta kere Dios no ta duna bo? Amen. Amen. Pues nos ta stimá pasobra E a stima nos promé. E kualidatnan di karakter ku bo tin, e propósito ku bo tin na tera, no ta pa bo, ta pa e otro wòrdu fortalesé. Ke men Dios tin mester di bo eksistensia, pasobra e kos ku bo tin ei, mundu tin mester, e no ta pa bo. El a skohe bo pa bo por logra lo máksimo. Mi ruman, bo ta skohí. Bo ta muchu stimá pa ta bandoná. Bo ta muchu viktorioso den Kristu pa bo ta víktima di bida òf keda víktima di bida. I p'e motibu ei bo ta muchu bendishoná pa bo ta di strès. I p'esei e pregunta, Ki tipo di kristian bo ta? Real òf di aparensia? Oh, nunca mi por comprende e gracia di nos Dios. Of con e sanger di Señor Hesus a kita mi pica mahos. Ma mi sabi den ken mi fe ta, e ta den Cristo, mi gran speransa. I eso ta poderoso pa warda mi te na fin. Oh, nunca mi por comprende con mi a haña salvacion. Of con e pas i e amor di Dios a drenta den mi curason. Ma mi sabi den ke mi fe ta, e ta den Cristo, mi gran speransa. I eso ta poderoso pa warda mi te na fin. Oh, nunca mi por comprende pakico Dios a stima nos, of con Hesus por yena nos cu fe. speransa. I e so ta poderoso pa warda mi te na fin. Mi sa ki ora mi Señor ta bin pa buska tur ku ta di dje. Si nos lo pasa den e vaye skur òf sea transformá promé. Ma mi sabi den ken mi fe ta, e ta den Kristu, mi gran speransa. I e so ta poderoso pa warda mi te na fin. Mi ruman, si bo konosé resa djis, sera bo wowonan i analisá bo mes, i pidi Dios yuda bo den bo kondishon. Yuda bo pa bo por realisá unda bo ta pará, pa bo por tin e bida ku E a deseá pa bo tin i ku e enemigu tin ku stòp di tin e influensia ku e tin pasobra bo a wòrdu redemí pa medio di Su Yu na krus. Djis resa un ratu, un bes mi ta drenta ku orashon. Señor Dios ku ta den shelu, danki pa bo palabra ku a konta pa mi na promé lugá. Dios, bo konosé kada kun aki den su kondishon. Esnan ku ta skuchando via di plataforma sosial, abo konosé nan kondishon. Nan kada un ta skohí. Libra nan for di nan mes. Laga ku nan por tin e diferensha entre nan naturalesa ku bo spiritu, pa nan por biba e e real propósito di nan eksistensia, pa nan por tin e goso i pas apesar di e difikultat ku nan ta pasando aden individual. Mustra nan, o Dios, Ku e kos ku nan kada un ta pasando aden, e debilidat di karakter ku bo a mustra nan ku nan tin, ta simplemente un konsekuensia, pero Tata, ku den bo nan ta un instrumento poderoso i ku nan por tin pas apesar di loke ku nan ta pasando aden, pasobra e solushon pa lokual ku nan ta pasando aden t'ei kaba. Nan focus mester ta riba bo. I ku awe sobrá dje dia aki i e siman ku ta bay sigui, o Dios, bo Spiritu Santu por reflehá den nan, ku nan por bria pa bo i nan por tin e berdadero nifikashon di nan eksistensia komo práktika den nan bida real. Danki pa laga nos ta un berdadero kristiano, Dios. i no aparensia. Den nòmber di Kristu Hesus. Amèn.